Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Uncle Jang Jang. Live Happy long. birthday. Happy birthday. Happy birthday, Nong Nong. Amping mo diha always. God bless you. Thank you. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Bye-bye. Happy birthday again. Bye-bye. Happy birthday again. Bye-bye. Reliable friend. She began drinking out of Ben's water bowl. Dong, kumusta? Happy birthday. Dong, salamat kay tanan. Dong, salamat kayo dong sa imong buhi na mo. O sa pagpa-eskwela sa imong mga manghod dong. Dili yung tanay mo obligasyon dong, pero imong imong Imo magituman ang imong gipangandoy sa imong mga manghod. Dong mayo mo pag kuan sa imong mga manghod pagtagay. Ay lamig hikalingke na pag ay lamig tagay. sa to. Basta nga mo ang gisulti dong naot nga mayo mo lawas o mo tabang mo sa imong mga manghod sa pag-eskwela. Happy birthday. Maaro taon na di ko ni Papa nimo. Na kaning ako ang pagkuan na to, ako ang binuang naman nga mao na. Nga ikaday mo na yung kasuko. Ayaw kasuko na yun, kay barong ka na yun. Kagagang uban. Balik. Hi Brad, happy birthday. Thank you kayo sa tanan nimong gibuhat diri nako. Thank you kayo nga bisag inani ko naara jud ka diha nako. Thank you sa tanan jud Brad, thank you. Amping ka diha always and enjoy your day. Happy birthday, Brad. Happy birthday, Brad. Thank you for the sacrifices and hard works and efforts nga imong gihatag sa atong pamilya. Salamat nga imo kong gipa-eskwela o private school. Kami na duha ni Nick naka-experience sa private school tungod nimo. Salamat kaayo, Brad, kay even na nakay pamilya, you still support us. You still do the best for us. Kanang thank you for being understanding, caring, and loving brother. A brother that I can lean on and always take care mo diha ni ate ni CJ. And I love you all. God bless. Enjoy your day, Brad. Do happy birthday. God bless and enjoy your day. Mwah. Happy birthday dong Jong. Salamat sa tanan. Salamat sa imong kaayo, sa atong pamilya. Wa jud mo pasagdi sila mama. Imong manghod. Kami sa dasahay. Kung magkailangan nimo tabang, mutabang. Salamat ampingi imong kaugalingon, amping mo diha kanunay sa imong pamilya. God bless. ZJ.